Madzulo abwino alero Lachinayi, ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Linle Mponda. Koma poyamba, nayi mitu yake. Boma lati ladzipereka poonetsetsa kuti madera ochuluka ali ndi magetsi ngati njira imodzi yotukula chuma cha dziko lino. Ophunzira oposa 20,000 awasankha kuti akapitirize maphunziro awo msukulu za ukachenjede za boma za mdziko muno. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino wati mpikisano wapadera wa FIFA uthandizira timuyi pamene ikukonzekera kukachita nawo mpikisano wa WAFCON. Mu nkhani yathu yoyamba, nduna ya zamphamvu ndi migodi a Jean Mathanga ati boma likupitirira kudzipereka ku ntchito yoonetsetsa kuti madera ochuluka, kuphatikizapo zipatala ndi sukulu, zili ndi magetsi ngati njira imodzi yotukula chuma cha dziko lino. A Mathanga ati kudzera ku ntchito yofuna kufikitsa magetsi kwa anthu ambiri ya ACCENT, boma ili ndi masomphenya ofikira nyumba zochuluka pofika chaka cha 2030. Iwo alankhula izi pa chipatala chaching'ono cha Nkwangwa m'boma la Lilongwe pamwambo oyatsa magetsi pansi pa ntchitoyi. Tili ndi lipoti la Trinity Kaphamtengo limene wawerenga ni Madalitso Mhango. Ntchito ya ACCENT anayikhazikitsa ndi cholinga chofuna kuthandiza dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya ake a mchaka cha 2063 kufikira madera ochuluka ndi magetsi pofika mchaka cha 2030. Nduna yoona za mphamvu ndi migodi a Jean Mathanga ati ndi thandizo lomwe ntchitoyi likubweretsa, dziko la Malawi lili ndi kuthekera kotukula madera ambiri ndi ntchito yolumikiza magetsi. Iwo auza bungwe la Escom kuti ligwire ntchito zake mwa ukadaulo ndi kuchotsa anthu omwe sakugwira ntchito zawo bwino ndi cholinga choti dziko lino likwaniritse masomphenya ake. ACCENT yokuti iyende kudalira anthu oti agwire ntchito, ndi anthu ake boma la Malawi muno ndi anthu a Escom okha amene akuyenera kupanga zimenezo. Ndiye ngati ku Escom ko anthu ntchito sakuyisamala, kuti akupezeka kuti tikumamva kuti akumapanga ulesi olo mwina kumapanga zina zosakhala bwino, ndiye kuti project yathu ija siyenda mmene tikufunira. Ndiye ndimachenjeza panopa kuti pakali panopa ife tili ntchito yayikulu. Tilembedwa ntchito kuti titumikire Amalawi, osati tizitumikire tokha. Project yabwera ya ACCENT, tiye tionetsetse kuti tikhale kalikiliki, tigwire ntchito moyenerera. Ndiye ngati alipo wina amene safuna kugwira ntchitoyo kuti atumikire Amalawi, ndibwino kuti angotsanzika akapange zake. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Escom a Welford Sabola atsindika kuti akudziwa mavuto omwe anthu akumana nawo ndipo alonjeza kuti athana ndi izi pomwe bungweli likupititsa ntchito zake patsogolo. Ifeyo tikudziwa mavuto ambiri amene anthu akukumana nawo, ndipo ntchito yathu imene takhazikitsa kuti tionjezere magetsi kuti tifikire kwa anthu okwanira 50% ku ma customers, ntchito imene ichitika, number 1, tionetsetse kuti tili ndi zipangizo zokwanira, ndipo panopa tili pakalikiliki kugula zipangizo zokwanira ndi cholinga chonena kuti tilumikize ma customers 235,000 plus. Poyankhulapo, Sub Traditional Authority Mambo yayamikira boma pobweretsa chitukukochi potsindikapo kuti izi zisintha miyoyo ya anthu omwe amadalira chipatalachi. Chitukuko chimenechi tachilandira ndi manja awiri ndipo chikhala chothandiza anthu akudera kunoko. Kuli azimayi oyembekezera amene oti akadwala amapita ku college ku 25, koma lero chifukwa choyatsa magetsi pano, tikukhulupirira kuti azimayi onse akhala othandizika pano. Ntchito ya ACCENT, yomwe ikulandira thandizo la ndalama lochokera ku World Bank lokwana pafupifupi 250 million US dollars, ikupitiriza pomwe ntchito ya MIP inathera. Ntchitoyi ikuyembekezeka kulumikizitsa magetsi m'nyumba zokwana 235,000, sukulu komanso zipatala zing'onozing'ono zokwana 1,280. Nduna ya zaumoyo a Madalitso Baloyi yati boma lionetsetsa kuti ndalama zonse zimene zayikidwa kuti agulire mankhwala zigwire ntchito ngati njira imodzi yochepetsa mavuto amene ali mzipatala za mdziko muno. A Baloyi alankhula izi mnyumba ya malamulo pamene amayankhapo za lipoti la komiti yoona za umoyo mnyumbayi. Zambiri mu lipoti ili la Mike Kalumbi. Polankhula nyumbayi, a Baloyi ati ndi zodandaulitsa kuti zaka 5 zapitazi ndalama zomwe zimayikidwa kuti agulire mankhwala sizimagwira ntchito yake ndipo amazipititsa kwina. Iwo ati unduna wawo ndi unduna wa zachuma uonetsetsa kuti ndalama zonse zayikidwa kuti agulire mankhwala aliyense asadzikhudze. Ndunayi inatsindika kuti boma la Profesa Arthur Peter Mutharika layika chidwi ku unduna wa zaumoyo pofuna kuchepetsa mavuto omwe undunawo ukukumana nawo komanso kuthetsa zachinyengo zomwe zimachitika ku undunawo. Koma effort yomwe ikupangidwa ndi ambiri yoonesa kuti a President achita chidwi ndi unduna wa zaumoyo. Komanso mukati muone, tili ndi ma executive order awiri ku unduna wa zaumoyo, zomwe zikutanthauza kuti a President athu, Professor Arthur Peter Mutharika, ali ndi chidwi ndi kuti umoyo wa Amalawi ukhale wabwino. Ndipo chifukwa cha chimenechi, mu budget ya ulendo unowu, ndalama zonse zomwe zayikidwa kuti zizi zigwira ntchito kugulira mankhwala ndi zonse zofunikira mu zipatala, ine ndi unduna wa ndalama, Ministry of Finance, tapanga ring fence ndalama zimenezi kuti wina aliyense asazikhuze, wina asazigunde, koma zigwire ntchito yake kutumiza ku Central Medical Stores kuti ntchito zawo zogula mankhwala zipezeka pena paliponse, zikhale zikupitirira m'Malawi muno. Awaloyi afotokozanso kuti boma lizigwira ntchito limodzi ndi zipatala zina mdziko muno, monga International Blantyre Cancer Center, maka pofuna kuchepetsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito kutumiza anthu kunja kwa dziko lino kukalandira thandizo. Akambako zokhuzana ndi International Blantyre Cancer Center, yomwe mwachidule timaitcha IBCC, yomwe ili m'Malawi muno, yomwenso aini ake ndi Amalawi, kunena kuti kodi bwanji sitikupanga utilize imeneyi kwambiri kuti tichepese ndalama zomwe zimapita kunja? And zitigwirizana nazo ngati unduna. Opportunity imeneyi tinayiona chifukwa uyu ndi Mmalawi nzathu yemwe akuthandizira kupezeka ndi makina apamwamba omwe Malawi muno mwina mulibe, komanso ndi omwe anthu amanyamuka kupitira kunja. Mmawu ake, wapampando wa komiti ya zaumoyo, Anthony Masamba, ati ndikoyenera kuti boma lizigwira ntchito limodzi ndi zipatala za anthu za mdziko muno pofuna kupulumutsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito potumiza anthu kunja kuti akalandire thandizo. Ndefeyo timanena kuti ngati dziko la Malawi lifuna lipulumutse ndalama zace, 12 billion imene tikuine naye, bwanji tigwirizane ndi zipatala ngati International Blantyre Cancer Center, kuti ngati tikupanga spend 12 billion, tikalowa mgwirizano umenewu, ndikuti mwina titha mapanga spend 3 billion, 9 billion ija nkupanga invest munjira ina. Komanso kutsatira zachinyengo zomwe zimachitika ku unduna wa zaumoyo komanso mavuto omwe amachitika ku undunawo, boma kudzera ku undunawo linayika njira zosiyanasiyana zomwe zithandizire kuthetsa zachinyengo komanso kuchepetsa mavuto omwe zipatala za mdziko muno zikumana nazo. Michael Lombi, MBC, Parliament. Bungwe logwira ntchito za umoyo la Amref Health Africa latsindika chidwi chake pa ntchito yothandiza boma kuchepetsa mavuto amayendedwe amene alangizi za umoyo amakumana nawo pamene akufuna kufikira madera akumidzi. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli, a Young Samanyika, amalankhula izi ku Mangochi pamene bungweli limapereka thandizo la njinga zakapalasa kwa alangizi a zaumoyo kudzera ku ofesi ya zaumoyo ya boma la Mangochi. Soti Ndazi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Owen Mavula. Polankhula pamwambo wopereka njinga kwa alangizi a zaumoyo ku ofesi ya zaumoyo ya boma la Mangochi, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Amref Health Africa, a Young Samanyika, wati cholinga cha thandizoli ndi kufuna kuchepetsa mavuto omwe ogwira ntchito za umoyo amakumana nawo pamene akuthandiza anthu m'madera akumidzi. Iwo ati akukhulupirira kuti kukhala ndi mayendedwe abwino kungathandizire kwambiri kutukula ntchito za umoyo, kamba koti ogwira ntchitowa adzikwanitsa kufika m'malo omwe akufunikira mu nthawi yake. Khulupirira kuti ino mmene tapanga chonchi, ndikuti wa zaumoyo aliyense amene walandira apa adzitha kufikira makomo onse amene amayenera kufikira mdera limene amagwira ntchito. Tikukhulupirira kuti akapanga choncho, uthenga ofunikira kuti ino anthu aja agwiritse ntchito popewa matenda ufikira ndithu moteromo. Ndipo akawugwiritsa ntchito uthenga umenewu, tionanso matenda mwina ena ndi ena akuchepa mzipatala zathu. Komanso tikatero, ndiye kuti mankhwala amene mwina pena amakhala ngati akusowasowa azitha kufikira anthu ochepa amene adzipezeka ku chipatalako. M'mawu ake, mkulu wa ofesi ya zaumoyo m'boma la Mangochi, a Henry Chibowa, ati kubwera kwa njingazi kuthandizira alangizi a zaumoyo kuti adzigwira ntchito yawo mosavuta pomwe akufikira madera akutali. Ifeyo ngati azaumoyo timafuna kuti tikathe kufikira kumapeto kwenikweni kumene kukhala anthu, ifeyo tikafikeko ndi chithandizo chathu, makamaka nkhani ya kuteteza matenda ndi kupewa matenda. Timagwiranso ntchito zina zothandizira kwa anthu amene adwala, koma alangizi athu akugwira ntchito kwambiri yopewa matenda mu community. Komano zimakhala zotivuta, zimakhala zowavuta anthu athu akuti akafikire nyumba ina iliyonse kuti akathandizirepo chifukwa cha nkhani ya mayendedwe. Momwe muzula, ku Mangochi kuno ndi boma lalikulu kwambiri, anthu amakhalanso mutali mutali. Koma kubwera kwa njinga zimenezi zikutithandizira ndithu kuti alangizi athuwa azitha ndithu kupalasa ndi kukayifikira nyumba ina iliyonse kukafikiramo. Pakadali pano bungwe la Amref Health Africa laperekanso thandizo ngati lomweli ku ofesi ya zaumoyo m'boma la Chikwawa. Aphungu a Nyumba ya Malamulo apempha kuti pakhale kukambirana mokwanira pakati pa adindo ndi anthu onse mdziko muno pa nkhani yochotsa pakati mosavomerezeka. Aphunguwa anena izi pa msonkhano umene anakonza a gulu lopanga zisudzo a Theatre for a Change pofuna kudziwitsa aphunguwa za kuopsa kwa kuchotsa pakati pogwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. Chipiriro Mtumudzi ali ndi ripoti. Nkhani yokhudza amayi kuchotsa pakati imakhala yovuta mdziko muno kamba kakuti malamulo a dziko lino sanavomereze kwathunthu mchitidwewu. Poyankhula pa msonkhanowu, wachiwiri kwa wapampando wa komiti yoona za malamulo ku Nyumba ya Malamulo a Moses Mlenga anati pozindikira chiopsezo chomwe chilipo ku miyoyo ya amayi ndi asungwana, pakuyenera kukhala malamulo owonjezera okhudza kuchotsa pakati. Nde chofunikira panopa nchoti tigwirizane ife aphungu komanso anthu amene timayimirira kumuziko kuti achimvesese kuti sikuti tifuna kulimbikisa abortion, sitikufuna kulimbikisa kuti anthu azichosa mimba, koma zikavutisisa monga mmene panopa malamulo amalolera kuti munthu akamugwirira or kapena aka akakuti mwina achimwisidwa ndi wachibale, chimozimozinso pakhale ndithu kuseguka malamulo tionjezere. Naye wachiwiri ku komiti ya zaumoyo ku Nyumba ya Malamulo a Maureen Nseulachira wati kuchotsa pakati mosavomerezeka ndi njira imodzi yayikulu yomwe ikuyika pa chiopsezo miyoyo ya amayi ndi asungwana mdziko muno. Kupanga kuthandiza munthu amene woti wakachosa mimba mosayenerera, ena amagwiritsa ntchito mwina kaya zimitengo zina ndi zina zosakhala bwino, zimakhala kuti ndikodula kwa munthu amene uja, chifukwa ena amakathera mwina ku intensive care unit kuti pano pa condition yatani, yavuta, ndi ndizodula kusiyana ndi kuti kumuthandiza munthu uja kuti zisanafike kuseko. Mkulu wa bungwe la Theatre for a Change a Emmanuel Kanike ati pokonza mkumanowu amafuna kuti anthu amvetsetse nkhaniyi ndipo pakhale njira yomwe ingapulumutse miyoyo ya amayi ndi asungwana mdziko muno. Tsiku la lerolo choyambirira tinali kuti tiunikirane ndi kungozukuta ndi kukambirana kuti kodi nkhani zokhudzana ndi safe abortion, ifeyo ngati anthu opanga malamulo tikuyenera kutenga gawo lanji, kotero kuti timaunikira aphungu a malamulo gawo lenileni loti akhoza kuchitapo iwowo ngati opanga malamulo. Nde awawa tinatenga dala chifukwa chakuti ndi amene akhoza kukonza zinthu kuti ziyende bwino kwa anthu amene amatenga mimba zimene samaziyembekezera. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Nduna yoona ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati boma lapereka zifukwa zokhudza kuti anthu ena asamagwiritse ntchito malo ofikira kapena kunyamukira akuluakulu ku mabwalo a ndege a Kamuzu komanso Bakili International. Pofotokoza mu Nyumba ya Malamulo, a Chaponda ati boma layika chiletsochi pa zifukwa zachitetezo komanso kuti anthu ena amazemba kupereka misonkho akadutsira chipata cha akuluakulucho. A Chaponda anati pakanali pano anthu owerengeka okha ndi amene adziloledwa kudutsira kumeneko, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko ndi achiwiri awo, nduna za boma, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso akuluakulu a boma ndi ena otero. Pa ma airport athu a Kamuzu komanso Bakili International Airports tinali kulowa monga zimachitika maiko ena kuti anthu amene ali pa list ya boma yoti ndi akuluakulu kuyambira kwa president kumapita pansi, amene oziwika tikuwaziwa, amene tatchula ife mu notice imene tapereka kuti azichita use VIP. Koma mu 2023 tinasinthako pang'ono, tinanena kuti anthu akamapita pa VIP amenewa azilipira, osati anthu amene apandandanda. Kwa ku government iyayi, koma anthu ngati afuna kuchita use ku VIP, ngati munthu alipira 50,000 kwacha, 100,000, zinayambika 2023. Koma tsopano ife taona kuti ngati boma kuti zinthu sizikuyenda bwino. One, taona kuti ma VIP lounge mmenemu anthu pali katangale wambiri amene akuchitika. Anthu akuchita njira imeneyi yokhala ngati asamalipire duty free, komanso makhala anthu ambiri. And chachitatu, anthu enanso akutulusa zinthu kunja kwa ziko, mapangolini, gold amene ndi choncho. Ndiye ife tanena kuti better, molangizidwa ndi mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika, tanena kuti basi, izi zithe kuyambira pa 20, April 26. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Boma lati ladzipereka poonetsetsa kuti madera ochuluka ali ndi magetsi ngati njira imodzi yotukula chuma cha dziko lino. Ophunzira oposa 20,000 awasankha kuti akapitirize maphunziro awo msukulu za ukachenjede za boma za mdziko muno. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino wati mpikisano wapadera wa FIFA uthandizira timuyi pamene ikukonzekera kukachita nawo mpikisano wa WAFCON. Munyengo ngati ino, mukakolola zokolola zanu, ayi ndithu, sikulakwa idya nkoni zinazo, sunga nkoni ngati mbewu, ndipo zinazo chitaniko invest. Dzaphunzireni maluso a ntchito zamanja za tekinoloji ndi Sunweka Training Center. Kwinaku mukuthamangitsa zaulimi, kwinaku mukupha makwacha ndi luso la tekinoloji. Maphunziro athu akuyamba pa 4 May 2026. 5 weeks training fees imayambira 150,000 Malawi kwacha. 4 months training fees imayambira 550,000 Malawi kwacha. ICT computer use, ICT advanced, cell phone repairing, cell phone repairing advanced, home gadgets repairing, computer repairing, audio production, video production, electrical and solar installation, refrigeration and air conditioning, business incubation, applied AI for professional and personal development, motorcycle repairing, modern tailoring and fashion designing, komanso modern technology. Register now. Enroll with us. Contact us now. Sunweka Training Center, osalokeka. Takulandiraninso. Popitirani nkhanizi, unduna wa zamaphunziro walengeza kuti ophunzira 20,682 mwa 32,527 ndi amene awasankha kuti akapitirize maphunziro awo msukulu za ukachenjede za boma za mdziko muno. Mlembi mu undunawu, a Ken Ndala, alengeza izi mu mzinda wa Lilongwe. Beatrice Mabe wadza ndi ripoti. Malinga ndi unduna wa zamaphunzirowu, ophunzira 32,527 ndomwe analembera, 29,812 analovomerezeka, ndipo mwa iwo 20,682 ndi omwe awasankha. Undunawu wati mwa ophunzira oposa 20,000 iwa, oposa 8,000 ndi akazi ndipo enanso oposa 11,000 ndi amuna. Kuphatikiza apo, undunawu walengezanso kuti mwa ophunzira omwe awasankhawa, 10,000 ndi omwe akachite maphunziro awo okhalira pa sukulu pomwepo mu sukulu za ukachenjede za mdziko muno 6. M'mawu ake, mlembi wa mundunawu a Ken Ndala ati boma likudziwa za mavuto amalo ogona a ophunzira, koma atsindika kuti posankha ophunzirawa amaona kuthekera kwawo osati kupezeka kwa malo. Iwo ati cholinga cha ndondomekoyi ndi kuchulutsa chiwerengero cha ophunzira okhala ndi mwayi wa maphunziro a ukachenjede mdziko muno. Andala ati ngakhale izi zili chomwechi, undunawu ukugwira ntchito limodzi ndi sukuluzi pofuna kupeza mayankho pa vutoli. Timasankha ana malingana ndi monga amene aphunzira, kuwapasa mpata kuti athe kupita ku university akaphunzira. Choncho amene tawasankha ambiri ndikuti azikafuna malo okha, koma ma university mu akupanga dongosolo loti athe kumanga Malo ama students. Mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la NCHE a John Sadalaki ati kuyamba kugwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti pa ntchito yosankha ophunzirayi kwathandiza kuti mavuto omwe analipo kale achepe ndipo ntchitoyi ifulumire. Apa iwo atsindika kuti bungwe la NCHE lionetsetsa kuti sukulu zomwe sizaboma zomwe zitatenge ophunzira omwe sanawasankhe zikutsata malamulo ndi ndondomeko za maphunziro za bungweli. Boma lidachitapo mbali yake. Ena atikhopa kuti akuzopetanso private university kumene akazopetanso danga limenelo, apart from kuti ifenso tikuyesetsabe to support ma private institutions kuti akhale high quality, azitenganso anthu amenewo. Ndipo poyankhula malo mwa sukulu za ukachenjede, mkulu wa sukulu ya LUANAR Profesa Emmanuel Kaunda ati ndi wokondwa kuti ntchitoyi yayenda bwino ndi mwadongosolo. Profesa Kaunda atsimikizira Amalawi kuti sukulu za ukachenjedezi zikuchita chotheka kuchulutsa malo omwe ophunzira amayenera kukhalapo pa sukulu. Inde, zimene sitingayembekeze kuti mawa zitheka, chifukwa tikumanga imakhala ntchito yayikulu komanso ndi mapulojekiti akulu imene zitengerapo nthawi, koma chachikulu ndi choti boma lili ndi kufunitsitsa kwambiri kuti ana amene timasankhira makampasi akhale ndi pogona. Uwu ndi mndandanda wachikhumi ndi chiwiri wa ophunzira omwe bungwe la NCHE limasankha, ndipo chino ndi chaka chachinayi kugwiritsa ntchito makina a intaneti posankha ophunzirawa. Ophunzirawa awasankha msukulu za ukachenjede za UNIMA, MUST, Mzuni, MUBAS, LUANAR komanso makoleji a Domasi ndi Nalikule. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Anthu aluso losiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre apempha boma kuti lifulumize ntchito yokonzanso malo achikhalidwe a Blantyre Cultural Center, amene kale amadziwika kuti French Cultural Center. Malowa akhala otseka kuyambira mchaka cha 2011. Nixon Malemia ali ndi zambiri mu lipoti ili limene akuwerenga ni Mercy Zamawa. Kwa zaka zambiri malowa akhala likulu la luso mu mzinda wa Blantyre. Akatswiri otchuka kuno ku Malawi ngakhalenso m'mayiko akunja monga Oliver Mtukudzi, Evison Matafale ndi ena mwa omwe adayimbapo pa malowa. Komabe malowa akhala asakugwira ntchito kuyambira pamene anawatseka. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino wati mpikisano wapadera wa FIFA uthandizira timuyi pamene ikukonzekera kukachita nawo mpikisano wa WAFCON. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali ndi mzangayo Linle Mponda. Tikufunirani usiku wopambana, makoma nonse. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira